Inniuh, tá mar chun scéal a scríobh. Well, bhhailm scéal a scríobh, ach sula scríobhann scéal cá má phleanáil. Nis, chun an phlean a scríobh cá píosbh ólas bheith ein. Cá muid a bheith ólach na charachtair a bheith sa scéal, bheith sin cáil an scéal site, sin an tábhachtach. Chomá lei sin a chuile scéal bíonn fáib cínteán gon charachtair, agus cá siad an aibh seo réiteach. So can trí rud sin a bheith ar ólas againn. An sin is féidir an cuid eile gon phlean a scríobh. Cid a tharlas ag tús an scéal, an sin an aibh hain, an chuí gon an fáib réití, agus an sin deir an scéal. Cheap me go mar seo go dá scríobh mu an phlean le chéile. Ceart go leor. An smaoine bhí agamsa an scéal ná gur a buachail ógán dá bhenim líam, agus bhí pata nua aige, agus is frog an pata. Nis, tá mo chun é sin is scríobhann seo. So, charachtair ná líam, agus tá pata aige is froga, so scríobh me frog. Nis. Cábhfuil an scéal sa suite. Tá sé suite ag tús ina thiomra codalta. Tá mo chun é sin is scríobh. Seomra. Codalta. Áma. Nis. An aibh atá sa scéal seo ná ceapan líam gúil an frog an ledránach, agus bhhail leis beidir pata tá níos simúla. So sin an aibh a scríobhs me an seo. Scríobh me frog ledránach. Frog ledránach. Nis. Tá méid sin am inis. Sin tús má. Tosa me an go déile gon scéal inis. Bhanga bheici me. Ag an tús an seo. Bhecin líam fógra ar an telefís gon bhí speisialta seo a dhéanamh anmhí níos mó. So scríobh me an seo fógra telefíse. Fógra telefíse. Agus beidir bí speisialta. Bí speisialta. Ítach. Nis. An Cruthaitheacht scéal seo ná go dtug an líam ó bhád nimmecha gon bhí seo gon rog, agus éireann an frog mór mílteach. So scríobh me an seo frog mór. Frog mór. Ítach. Nis. An réiteach atá ar bhaib seo ná tá leis ar fáil, agus fáin se leis le tuairt gon rog. Leis. Ítach. Nuair tá réiteach na fáibh aige, is féidir sin frog gur arás ag an sáit ceart, agus mar sin tá líam sásta, so sin ag deir an scéal. So scríobh me líam sásta. Líam sásta. Nis, sin an phlean atá agam gon scéal. Tá samsa mo chluigeann an bailachúil an scéal chun a gháil. Na chuid sin go hintach. Tá ma sú go mór an scéal seo is scríobh.